Dak Kheroni ranger sar Harsing Kramsa. Ladak nangdolo pu pen abangke nelitum kedo kesiksak suluk sudak do. Laso aphuthak si nelitum abang nangkepha. Malasi laso aphuthak abang nelitum aphan nangsaidun nangji pu abang. Inghan kachijor seta siksak ikpik. Nelitum la osomar school Kheroni kachobi osomar aphan thenglang han kachopon sitame nangpasiksakdun ikpik. Amatsi laso ranger aphan abangke dak pen terek plot nangpo abangsi nelitum choningrilo. Pon seta nangpasiksakdundet. Tangka nanghangdundet. Tangka nanghangdundet titi. Malasi laso aphuthak abang nelitum abang laso ranger aphan abangke dak pen terek phak nangpo pu abang lo. Anuang. Siksak ik-e. Choklem me chodam me. Kedo kethak ta mesen. Thang pasiksak ave. Amat non abangke la Harsing Kramsa pen Sakhi Kramsa korte banghini abangke la non malom ta poisa rung ta bik-o pute ma la Sangti along sitame kapasiksakdun do-o. Pu lasi laso aphuthak abangke nangsaidun pivek nangpo. Hurisa lo pen neli Hojai lapen Lanka chopon sitame theng epeng vet le chopon pusitame nangthekdun longlok apot dipon pidet pusitame dipon pidet pu epeng vet dipdorde mati. Anke nangthekdun longlok lote pasang thappo, nelitum ke pasangpo, agari ta komat agari ma, hala Ingti hem agari ho. Ki asile Samson neki, Rajen Ingti agari si neli chopon pon. Amatsi arnisi abang ta nelitum han ingtui-olo, amatsi sun thekthedetlo sor atum ke. Amatsi nangli methang nangdengdun non sar ho, poisa nangthumdun ingom amat. Ne tong ke vang nangji ma, nangtum si kevang nangji bo pusi nangpu. Choklo ti sar, nelitum ta sun thekthedetlo ho, ingtui ong ma, nangli nangchongthumdun noi pusi pulo amat. O, ne tong kevang nangji pu he, pu amatsi hala Tiseham arloso Teronpi si, da nangjersu muchotlo, nangjonding muchot apot nangle thon amoi dap si, hala aphan si neli kepathon dam. Lake epeng peng vet ke ha Hojai osomar chobi koklo te epeng atheng nanghangdun nangnelo mati epeng vet chopon ke. Abar lata apum apum le pon lali ke keplak. Lapu chopapeng pon chom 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 na mati la-an ta nanghangdun phokep kep adam lake Honibar arui lo. Anpare Mongolbar arui nangchohangdunpo lake gate along si tondinglo. Kaita gate along si ton. La dolong along gate along lo nangtondun tu. Ihum pen ko. Wa nangrungdun tu. Epeng pen. Mane apeng kali de, ahum along mati nanghangdun, ahok alam than nang mati. La phokep kep si nangrungdun tu. Arnivang le chopon ta tangka nangrungdun. Arnivang le pon sa lake nanghangdunlo phokep kep la ihum along te. Tekang nangpasung. To lapu abang tekang ke pu abang nelitum abe tekang verlang abang nanghangdun an tekang verlang. Ning hang abangke laso Kramsa sangho aphan abangke dak pen toivek nangpo pu abangsi nelitum abangke sar Tuliram Ronghang aphan ta choningri-iklo. Mes abangphu si dak nangtoi nangpo pu abang lo. Kedo siksak ikpik. Kin ta klemno thangta.